Quid sit amor, nescio, sed omnia vincit amor, ut poeta Ovidius scripsit. Auricula amanda est, Lenoni persuandum est, finis felix omnibus amoribus patribus. Omnes sic vincit, omnes sic vincit amor. Oh. Vinum quod bibi me vincit! Dum occupabam, quam pulchris sobrius mihi esse videbar! Sed postquam surrexi, numquam mens sati sum officium facit. Ballio! Ubi est isdam pudicus? Senex obscenus me vocat. Sed quid hoc? Quid video? Cum corona ebrium malachum tuum. Quid? Curse scelesta, in faciem meam ebrius inructas! Dulcis ructus meus est. Tibi sic videtur. Sed quid agitur? Marcus adulescens filiam meam uxorem hodie duxit. Ista illepida puella? Quam fortunata est, quae nobelem virum invenit! Vere haec illepida est, sed illa quam duxit flos est ipse aetatis. Quid? Duasne filiae tuas? Hodie solam unam habebam, heri solam unam habebam, hodie duas. Nam alteram hic inveni. Quid hic? Hic, apud. Fabulae! Filia tua apud Lenonem? Non potest. Sed ipse eam in manus meas dedisti. Auriculamne dicis? Illa mercicula mea est. Multam pecuniam pro ea dedi. Nam virgo pulchra et casta est. Quam fortunata est Marcus! Vera di omnes eum amant. Et me quoque amant. Nam nunc tua filia emenda est, et ego dives ero. Oh, si hoc credis, tota eras via. Satisne sanus es? Hodie eam emi. O scelus impudicens! O di immortalis! In qua urbe vivimus? Cur tu potest meam habere, pro qua ego pecuniam dedi? Quod civis est, mea amice, itaque libera. Quam miser sum, meretricam carissimam amisi! Nulla aurarica? Huh? Nulla avaritia sine poena. Nulla avaritia sine poena est. Sed nunc ira placata, veni mecum et bibe, nam vinum omnia vincit. Et vitus me trahis. Et duc tecum aliam meretriculam te amabo. Spectatores, haec fabula est acta. Vos plausum date. Bravo!